Ora admin narliya. Ora poila sa admin him manino. Siam mata rosi sama sira mo sing tai kono sadai kari. Ora si sangkara obron admin nariyang tha. Khaiban bu khabai na kare please bin bagi sab red khabai re sini ku gaine bagai. Kidwai ase referee roka. Abono jemanti kisa matai ni sanji jeng sulina nango. Jara donation khaina rokno please kisa anik than koimong naw kisa stop khai toni gara de. Sing jefro nang naw na sanai. Kaisa kha khamjane kothoma ang norok ni bagai tubi phaika norok jotona saima namanai sanjana Mia Fatar hasteni Bangalore city o kaisa cancer hospital o thangmani phiaba aro bono admit narak jagriya a cancer hospital bumung ka Sri Shankar cancer hospital o manai sanjana no admit narak jagliya borok aro admit nariya karon ka borong ar facility kari phan angai mano tai refer khaika Kidwai cancer institute borong no refer khaika tei aro saikhana ka sini social worker Bishal Tripura norok ni chubachu sinango honi saka tamno hongka chubachu hongka norok matai ni suri bai jeni saka manai sanjana jate hamnani ongthong tei rang rok je pathong mani QR scanner rok tei abo stop khaitoni gra jeni saka nangkhe borong teisa sapinai pho tei ang joto Tripura hastini lokorok no sanai manai sanjana bagai kisa pyar khaibai di jani je mansang matai ni jate bodati hamnani ongthong tei o manpili tak belani social media o kasai tongo tei sini social worker takuk Bishal Tripura belai mukti bai kangti bai khaine kabainai singna saikhana rkha tai sing jottono manai sanjana bagai pyar khailena datina hamnani ongthong tai sini Tripura hasteo dati bo hamani phainani ongthong tai belai bini sori bari ja kabai se tongsio Ora admin narliya. Ora poila sa admin him manino. Siam mata rosi sama sira mo sing tai kono sadai kari kok se semalia bini bagi just prayer simisi nango sa. Cox bendo refer ka kidwai ja refer de. Ora si sangkara obron admin nariyang tha. Khaiban bu khabai na kare please bin bagi sab red khabai re sini ku gaine bagai. Ora nasna liya jang expensive hospital phema jang tabo kidwai ase referee roka. Abono jemanti kisa matai ni sanji jeng sulina nango. Jara donation khaina rokno please kisa anik than koimong naw kisa stop khai toni gara de. Sing jefro nang naw na sanai. Obna update tai Tamane bilin je kutan tan sin tamane sobalai ka jotun system eka tabuke sin samra cancer hospital থেকে কিংবা হসপিটাল রেফার করে নকা সেই সংখ্যা থেকে ট্রিটমেন্ট চলে নিয়ে এনে শুধু ছেড়ে গেছে उसमें दो बच्चा थे संजना लंगे जिले ये के सब संसार जानने मने मेरा में पैसा को लाइसेंस नहीं हमारे जो उनको सब फायदे Dara. Mai bela ke. Ai vai chamar aí no. Não, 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 não,